What's good, Soulfly fam? You know it's your boy Henry back with another video. You done know. As we a seh, another day, another dollar. We out here. We a do it. I choke. I know seh today we a do the Never have I Never have I ever challenge. So just stay tuned for the video. It's good, Soulfly fam. You know it's your boy Henry back with another video. Yeah, the vibes. Check it out. Subscribe to the YouTube channel, Life of a Jamaican Chef. One drop. Peace. Yeah, this style. Good, Soulfly fam, you know it's your boy Henry back with another video, video, video. As we a seh, another day, another dollar. We out here. And you know we have a boy, Henry Soulfly. Come from Soulfly. You done know it's a Shabba 9X. Sandrine Soulfly. And you know today we just a do the Never Have I Ever challenge. And you know we a get right inna the video. And we a do Never Have I Ever challenge. You know we have some question right here, and we a start off with Never have I ever skip school. Yeah. Skip school. Good person. Skip school more than one time. Yeah, mi skip school all the time. But don't follow we still. It wrong. Every day. Don't follow, don't do it. Like, when you say skip school, you mean like you get, like you just, like you just, no, like you just get up and nuh go no school. You know, like your parents send you or they send you, you just They send you and you feel you just nuh go. Oh, never, never. I have. Well, mi nah go lie. I have. Mi nah go lie. Alright. Mi have. Mi done high school, so mi go through that here. You know we are Jamaican, and we have to do that one. Yeah. Never have I ever played in the rain. Oh. Brother, a sweetest feeling that. Anybody nuh do that? You nuh born yet. Really, Shafar? Never? Really, bro? You need to try it, man. You need to try it, brother. Your life be so. My time rain a fall, and we just a run inna rain, so. No, sir. We never do that yet. Do that, all like we a play cricket and rain, we nuh bother stop. No, sir. Never do that. Football, yeah, I have never done that. 9X crew, mi never do that yet. It lame. Alright. Never have I ever gone to shop and bring back the wrong thing. You remember seh, oh, well, I remember one time mother a seh we go a shop, and I, we a skip and a seh, 1 pound a rice, yeah, 2 pound a chicken, yeah, 1 pound a. And so when you see a man a shop, man a seh, brother, we a seh, we a seh, and then I seh, left him, I seh, 3 pound a rice, 10 pound a chicken. I have. I have. Yeah, real. Yeah, man. True. Never have I ever broken the law. Brother. Which law you talk about? What kind of law? What kind of law you da seh? What you mean? Alright, I mean like serious law. Like rules. Like police. Thief or, yeah, dem serious law deh weh. Never. How you do? How you do? We nah feel no further question, Your Honor. Don't have to answer that. Pass it on. Pass it. Wait. I said that. Make him Ready? Yeah. Never have I ever steal food from a mother or grandmother pot. Nuff time. Not every day. Alright. Remember one time mi thief di shrimp out of yuh pot, yuh beat mi fi it. Cause mi left di curry pon di pot cover. I have. Yeah, mi do it already. You do it already? Mi never get catch. Mi get catch nuff time, I still do it for funny. You get catch already? You have to slick with the teeth. You have to slick with it. Bad. Never have I ever Broke into someone's house. Break inna somebody house. Yeah. And now what kind of circumstance? Yuh just go inna people house fi no reason at all. Broke inna people house fi no reason. Dem nuh thief yuh. Never do that. Mi never do like thief, so never. Against that. Unless I'm Bun fire pon a thief, yuh see? Bun fire pon a thief. Mi never. Whole heap a fire we a blaze, man. Yeah. Never have I ever thief out fi go a party. People, don't follow mi. Mi do it, and mi get catch, and mi auntie come fi mi. Oh, this man a look up inna her ear so. Right now, oh, that man a look up inna her ear so. I have never done that in my life. I have never been to a party in my life. Jah Jah God. A truth. A truth, no mask. Yeah, a truth, no mask. Jah Jah God. Jah Jah. Jah Jah. Yeah. Nothing but the truth. Nothing but the truth. Well, never have I ever fight with my siblings. Every day. Oi. I have. Yeah, we fight. Every day. All day, every day, every day. We a boy pickney. Yeah. Three boy pickney. Fight every day. Mi do it, but not every time. Once in a blue moon fi mi. Mi don't have no brother. I have six brothers. And I have two. Mi don't have none. Some dead. Mi don't have no brother. Never have I ever, never have I ever, how this? Yeah. Yeah. Take the change when your mother or father send yuh go shop. Mi even have finish read it. Mi do it nuff time. I tell her seh, just mi nuh know. Probably. Mi? Never, 'cause guess what? Yeah, buy sweetie. A joke. Never, 'cause guess what? Yuh see my mother? I have. She will lick out the all this deep out of mi. Mi do it. I tell her seh nuh change left and mi lost the silver dem. This morning mi do it. Mi nah take the paper money, no, mi take the silver dem. Yeah, the silver dem, and tell her seh silver dem lost. Yo, it look like yuh write that one yah fi mi so. Which one there? That one yah look like yuh write that one yah fi mi. Yeah. Never have I ever run away from a beating from your parents. Yeah. Mi stand up and take it like a general. Like a true G. Brother. Yuh weak, brother. Brother, we have to run from this thing. Yuh weak, brother. Take it like a true G. Mi take it like a true general. Nah. No, sir. Take it like a real soldier. With my auntie, the run yuh run, I'm gonna lick yuh left again. And that mi always pree. That mi always pree. Never get mi. If yuh know Jamaican, yuh see when your mother seh she a beat yuh, brother, anything she take, she beat yuh with. That's Jamaica. The slippers, the board, the hose, the knife, the spoon. Everything. Not to mention, yuh have one piece of stick where when it lick yuh, it bend round yuh so. And bend back. What the plastic anyway? That bend round yuh. And that bend round yuh. That bend round yuh. Pipe. Next Sunday. Never have I ever drink alcohol. Not at this age. At a younger age. Like which age? Alright. 16? When I put it at, yeah, 16. I have. 15. 15. Well, I have. I have. Yeah. I mean, we need a little thing. Uncle George, Uncle George. We need a little thing. Put it up, man. I have. Mi drink. But no, no, taste it, yuh see mi? All day, every day. Mi a liquor. Right now, mi have a cup up, this is Never have I ever smoked marijuana. We nuh need to tell no story about that one. And a story. Yeah. If yuh nuh want story time, yuh comment below and tell. Next video. do it then. Unu can comment below and tell mi if unu ever do it. She cross it off and mi do it. She cross it off. Underage. That's why another video. Yeah, just Never have I ever put on a tattoo. And yuh fi tek phone and call her and seh you are saying X, Y, Z. Why she a come to you? Why she a come? No, no thoughts of it. She Mi can't put on tattoo, but bad skin. Mi could, yeah, bad skin, mi have on about three, four tattoo already. Yes. Yes. Well, Ask that again. Never have I ever got locked up. I have. Remember the name, we nah go inna that one, man. We nah go inna that one. It was one of dem days. You feel it, man. One of dem days. Do you feel it? Papa, how we up? How we up? One of dem days. Yeah, mi nah put up nothing, 'cause that's one of dem. I just one of dem days. But the best thing about it is that we learn from a mistake. Yeah, true. Yeah. The best thing is that we learn from a mistake. Story for another time. Comment if you want to know my story, right? Just comment if you want to know the story. Why? Comment if you want to know why mi never get locked up in. Comment down below if you want to know why mi get locked up. Comment below if you want me, you know why mi get locked up. It's an interesting story. Come. Well, I'm looking forward for that. I shall come. Never have I ever, ever, yeah. Why mi seh ever this time? Oh, never have I ever got broken bones. Alright, next. Next one question. Alright, next question. Never have I ever got broken bones. Never have I ever got broken bones. I have. Never. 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 And you have reached to the end of the video. Like the video. Video. Or some more intense. Like, smash the like button. Smash it. Smash it. Subscribe and hit the post notification bell so you'll be notified when he posts another video. Outro, do your outro. Yeah. As would I say, Bye. Baby, I say, another day, another dollar. Baby out here. Baby, I do it. Baby, I do it. Peace. Peace. Take a What? Watch out, watch out. It's start record. Today we're going to do the never have I ever. Anybody we a talk to? You have a shot? Yeah, go sit down. Why? You know video.